Ubomi obungena kuphilwa nangubani na, uzukiswa ngalo ongaphilanga uhlala kule ndlu iwohlokayo ngabantwana bakhe abangamakhwenkwe abamnakekelayo ngokumnxibisa, ukumhlamba, ukumtyisa kunye nezinye izinto ezingafanelanga ukwenziwa ngabantwana. Umntwana wam ungumfana, into endibulala nguye uyandihlamba andenzele yonke into. Naxa ndiphuma apha uba ngalo mini ndidibene nogqirha uthwala umthwalo uba andiphakamise, andina-wheelchair andinantoni, ndihleli nje uba ndihleli apha. Ngenye imini mhlawumbi xa ndikwazi uba ndihlalele uye elangeni, funeka ngaloo mina ayazi uba akazuya ndawo uzandithwala andibeke elangeni. UThamsanqa Ngalo oneminyaka engama-21 walahla esikolweni kuba efuna ukuncedisa kwimeko kamama wakhe. Nguye ekufuneka eqinisekisile ukuba umama wakhe uyayifumana yonke inkxaso. Ndihlala apha endlini siloko ndifuneka ndijonge yena, andikwazi nophuma ndiphandle sometimes, but sometimes ndiye ndiphume kuba kunyanzeleka apha endlini ndihambe ndiyomoko lapha ngaphandle then ndiphinde ndibuye ndizohlala apha endlini ndijonge umama. Luxhomekeke emalizweni ukuba lifumane into esiwa phantsi kwempumlo. Ngamanye amaxesha unyana ungena esitratweni akhangele into esiwa phantsi kwempumlo. Bakho ke nabo belula isandla ukhawulelana nale meko. Namhlanje ukutya kukho, kodwa kukho bani waziyo ukuba uzawuphinda akufumane phi na xa kuphelile. Umbutho wabahlali ozimeleyo sothuke kakhulu, siyinyembenya kakhulu into yokuba kubekho abantu abasaphila ngale ndlela. Amakhaya amaninzi apha engangelizwe aphila ngaphantsi kwemeko enzima. Bambi oomama nabantwana kuyanyanzeleka ukuba bayakukhangela ukutya kwindawo yokulahla inkunkuma khona kuze balale betyile. Bagaxeleka ekutyeni esele kuphelelwe lixesha, kodwa indlala ithi nokuba kunjani kuzawuhluzwa sisisu. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.